Welcome sa pinakaabangan nindong programa kada Sabado, alas 10 sundo alas 11 ning pagkaaga. Ang weekly online community forum kan Hapot Mo, Simbag Ko. Live hali sa siyudad ni Naga, uya na si Abogado Juan. A wonderful Saturday to one and all. Ini po si Abogado Juan at your service. Welcome sa programang Hapot Mo, Simbag Ko. Kada Sabado po yan, alas 10 hasta alas 11 ng pagkaaga. Digdi po sa page kang Hapot Mo, Simbag Ko, Abogado Juan. Ngunyan po palan, ngunyan na Sabado, iyo po ang poon kan simulcast sa Home Radio 95.1 Naga. Nagpapasalamat po kami sa Home Radio Naga. Sa pangyayarot po yan kan matibay na station manager, si Ma'am Vicky Gumabaw, asin sa Home Radio family. Tangon yan po, sabay kita. Nadadalan sa Facebook Live, asin po nadadangog sa Home Radio Naga. Maray na aga po sa Indogabos, digdi po sa Naga, sa Bicolandia, asin sa enterong Kinakban. Ang samuya pong tema ngunyan, iyo po ang manungod sa vlogging. Ano po? Ano po ang vlogging? Ang tataramo na vlog, nagpoon po yan sa word na vlog, B-L-O-G, B as in boy. Ang vlog po, iyo po yan ang pag-post nin mga messages, ning pictures, sa paagi po ning Facebook, Instagram, o Twitter on a regular basis. Alagad, over the years, aninhuli po sa teknolohiya and creativity kan mga vloggers, nag-evolve po yan into vlogging. Kaya may video na, may vlogging pa. Sa pag-evolve pong iyan, ang mga messages sa paagi na po ning videos, in whatever form, ano po. Kaya pinagmarayta po na imbitaran ang duwang mga vlogger na harani po sa puso nindo. Ang enot po, saro pong sikat. In fact, siya po ang pinakasikat na Bicolano vlogger. Asin saro sa pinakasikat sa enterong Pilipinas. Araatyan po, mabibisto po siya. Asin, pig-imbitaran taman po via Zoom ang sarong nurse vlogger na nakabase po sa Australia. Mabibisto po siya, araatyan. Nakakawara po baganing kamunduan, nin kahaditan, pagparadalan po ning vlogging. In fact, sarap po ako sa nauugma, natatawan ning entertainment, natatawan ning leksyon, sa kadadalan po kan sa indang mga vlogs. Salamat po sa inda, asin sa Indogabo sa padagos na pag-anduyog sa programang ini. Ngunyan, mabalik po kita araatyan. Dahil po magbutas. Ang Hapot Mo, Simbag Ko, weekly online community forum. Good evening po. Work from home po ako tonight. So, yung mga pasyente lang pong naka-live, ang i-attend ko tonight. Okay po. Sige po, umpisa na natin. Room 1. Opo, na-receive niyo po yung text ng doktor. Opo, ma'am, talagang kailangan yung IV antibiotics. Opo, kayo po mag-i-insert ng cannula. Opo, dun sa clinical room. Opo, pwede pong dalhin ang cellphone. Sige po. Saka yung susi po, kasama yun sa, sa admission pack. Yun po yung susi sa medication room. Sige po, pasok po kayo sa medication room. Ayan po. Sa bandang kanan, nandyan po yung IV tray. Opo. Patingin po ng kamay, ng ugat, patingin po. Gauge 22 po. Yan, yung blue. Pakikuha na lang po yung blue. Sige po. Yung tourniquet din po. Sige po, kung pwede po, paki-google na lang po muna kung ano pong kailangan. Babalikan kita ha. Kasi yung bed to tumatawag.
Yes, sir. Hindi ka pa po nakakaihi ng 8 oras. Ay, sir, kailangan po nating lagyan ng catheter. Opo. Sige po, patingin po ng... Ay, sir. Hindi po pwedeng matigas. Hindi talaga pwede. Pasensya na po. Palambutin mo muna po yan. Babalikan kita, ha? Bed 3. Opo. In pain po kayo. From 0 to 10 po. How bad is your pain? 10. Ma'am, kakapost nyo lang po ng TikTok mo 1 minute ago. Pag hindi po urgent, ma'am, wag naman. Busy po ako ngayon. Mag-isa lang po ako. Opo. Hindi po ako makakakuha ng morphine kung mag-isa lang ako. Opo, sige, babalikan na lang kita, ha? Yes, bed 4. Ay, napindot mo lang. Sige po, okay lang po. Sige po. Next time na lang po, ha? Sige po. Welcome po kita sa programang Hapot Mo Simbag Ko Weekly Online Community Forum. Ang primero tapong guest ngunya na aldaw, iyo po si Boss Carepa, Jerome Martinez Davis sa Tunay na Buhay. Bistado man po siya sa vlog name na Boy Lado, sarong sikat na Bicolanong vlogger. May 11 milyon na followers sa enterong Kinaban. So congratulations, Boss Carepa. Nagpapaugma sa Tuya Agabos, sa Facebook, asin sa YouTube. Mga tugang, i-welcome ta po, Boss Carepa. Welcome. Hello, Marinal daw, Senuga Boss. Marinal daw, Thank Boy you, sir. Lado. Ang ikaduha ta pong guest, iyo po si Nurse Archie. Archie Parafina sa Tunay na Buhay. Saro po siyang practicing nurse sa Australia, dating clinical instructor sa sarong nursing school sa siyudad ng Naga. Bago nag-aprobitsar na maray na oportunidad, na mag-aigwan ng maray na oportunidad sa luwas kan Pilipinas, mga tugang live via Zoom from Australia. Welcome to the program, Nurse Archie. Hello, hello. Nurse Archie, Mr. Archie Parafina. Maray na aga. Siguro udto na dyan sa Australia. Hello, Archie? Day karon naladawag ni Nurse Archie. Okay? Unyan, mabwelta po ang Hapot Mo Simbag Ko Weekly Online Community Forum. Diyos mabalos sa mga minasunod. JMCYK Bookkeeping Services and JMCYK Travel and Tours. Owned by Joel and Masing Brioso. Home baked by Farah. Home of the authentic Japanese cheesecake. Confidence in motion, Subaru. Northern Quest Canadian Immigration Services by Bicolano Canadian Immigration Consultant, Attorney Earl Francis Dacara. Binibini Bags by Bernadette de los Santos of Bao, Camarines Sur. District Transport Taxi, owned and operated by Mr. and Mrs. Arnold Tria. Welcome po kita sa programang Hapot Mo Simbag Ko Weekly Online Community Forum. Siyempre po, kaibanan ta sa studio ang pinakasikat na Bicolano vlogger. Ano po, si Boss Carepa, alias Boy Lado. Bistado po siya kang boss. In fact, si Chan Chan, si Aki ko po, kasubago pa nakatukaw-tukaw sa luwas. 4 years old para po mahiling si Boss Carepa. Maray na aga sa imo, Boss Carepa. Marinaga po. Enot, salamat sa imong pagpaunra sa tuyang imbitasyon. Medyo a month ago talagang nagpasiguro na kaming mag-imbitar sa imo. As in, tigpaunrahan mo man. Very proud kami na sarong Bicolano na arog mo, sikat na sikat.
na nakakataon ning pride sa mga Bicolano. Bako lang digdi sa Bicol, bako lang sa Pilipinas, kundi sa enterong kinaban. Boss Carepa, saan ka namundag talaga? Inaki ako actually sa Manila. Sa Okay. Manila ako inaki, Santa Cruz, Manila. Tapos kang mga 4 years old ako, dinara ako ka mother ko digdi sa Bicol. Kaya digdi na ako nagdakula. So, nagdakula talaga ako sa Ragay. Okay. Yeah, sa Apad Ragay, Camarines Sur, diyan talaga ako nagdakula. Then, nag-high school ako, partido, hanggang na digdi na ako nag-star sa Naga. Okay. So talaga pala na Bicolano. Ang father mo, Ang father ko is Black American, pure siya. So, Okay. saro siyang US Navy na Black American. Then ang mother ko is Filipino. ang mother mo is from Ang mother what ko part is of from Bicol? Angeles. Angeles. Pero paano ka mo na padigdi sa Bicol? Ang lola ko ang Bicolana. So, Okay. ang lola ko ang Bicolana, lolo ko. So, kandinara ko kang time na ang mother ko is ma-OFW sa Taiwan. So, winalat ako sa lola ko. Okay. Kaya sa lola ko So, saro ka sa mga mga matitibay na mga players sa NCAA? saro ako sa nagkawat. Saro ako Ayun. sa natawan ng chance para magkawat sa Langkaw na Liga na tig-represent ko man ang Bicol sa Manila. Paano ka na-recruit kang Na-recruit NCAA? na-recruit ako dahil sa palarong pambansa. Palarong pambansa ako, way back 2010. So, represent kami ng Bicol. Saro ako sa nag-represent kang Bicol kang palarong pambansa. So, siguro may nakahiling sa ko duman. Then, may nag-recommenda sa kuya. Then, kinuha ko kang Lyceum of the Philippines University. Kaya Okay. nataon ako siya. Bali, anong taon yan, Boss Carepa? Nagkawat ako Lyceum is 2011 to 2012. Season 88, season 89. Ano ang mo, position? Ang posisyon ko, inatang height ko, digdi kaya dakula na ako pag hiniling eh. Ayun, sa Alangkaw. Bicol. So, 6'2" ang height ko, pero sa Manila, sadit kaya ako eh. So, ang posisyon ko sa Manila is 2-3. Bot sa bihon? Small forward and shooting guard. Okay. So, bakal na ka mo, pili na ka mo digdi, barato lang, after, bago duman luwas, sa, barato lang, bakal na ka mo, NCAA, pirili. ano na ang ginibo mo kaya? The reason kung actually, di ako nakatapos sa NCAA. Nag-out lang ako doon season. Then that time, kaya po ako na maghali eh. Kaya po ako na magduman sa father ko sa US. So, napiritan akong iwalat si basketball, digdita. Kaya puhan na eh, family, So, naglarga na ako pa US. Ayun. Pero ngunyan, ang citizenship mo is... Filipino man garang. Filipino. Ah. Bako kang at the same time, US citizen. Hindi eh. Kumbaga, nag-agi ako duman sa normal process na kaya po ako mag-stay sa US for 5 years kung gusto ko mag-citizen. Pero kinip ko manggirara ang Filipino citizen, tapos syempre, yanig din ang pamilya ko. And syempre, may plano kami digdi. Iba kaya pag citizen ka, Ayun. sa Filipino citizen ka. Sa good pag citizen ka, yaong ka digdi sa Pilipinas, garo obligado kang magperming nagpapa-US, Pag citizen ka, pag US citizen ka, may benefits ka sa US, pero di ka makakabakal kaya kunwari gusto mo magbakal ng daga digdi sa Pilipinas, di ka allowed magbakal. Unless mag-dual citizen ka. Unless mag-dual citizen ka. Okay. So, sa ngunyan, may mga plano kang pasiring sa direksyon na yan. Ayo, tigka, At your very young age, how old are you now? 27 ako. 27. Grabe. Hubinon pang maray. So, sa siyempre, pamilyado ka. Anong pangalan ni misis mo? Ang tunay na pangarang ng misis ko is Catherine Buena. Catherine Buena. So, bistado siya sa... Chalinda. Chalinda. Ayun. siya si Duman Chalinda. sa, igrita man si Namarapara. Ayun, si Jude na marapara. Si Jude, saro sa mga sikat man na mga vloggers. Kaya bahan ko sa team. Tapos saro ka sa mga sa characters, unyan, beyond the personal, paano mo na-imbento ang yan? Na-discover pala ang vlogging. Okay. So, naano kang vlogging is, kakaabot ko pa lang sa US. So, mayo akong ginibo kundi magparanood ng ibang vlogman, kang mga ibang sikat na vlogger. Anong taon tabi yan, Boss Carepa? Nag-abot ako sa US 2016, November 4, 2016.
Tapos, maya akong ginibo since ibang culture ko sa US, so garo boring sa kuya duman eh. Actually, primero ta ka nadala niya, ka sa US. so- Yaon ka sa auto. Yeah, Pero doon ako sabi ko, nagbukan. matibayan niya si Boss Carepa. Talagang, aros gabo sa taong bistado ko, maski magsain, bistado ka. Lalo na mga Bicolano, naugmang maray. Tano ta nahilig ka sa, sa vlogging? Inot, syempre, nainganyo ako mag-vlog. Nakakadalan ko man lang din ng ibang mga nagbo-vlog. Diba? Tapos tig-try ko man. Since aram ko man sa sadiri ko na kaya ko man magtaram sa camera, kaya ko man magtaram sa hampang ng mga tao. So, tig-try ko man lang. Diba? Pero ang pinaka-ano talaga kayan kung tano ako nag-vlog is dahil nga dahil na ako nagba-basketball, na-injury ako eh. So, garo naghanap ako ng ibang way para malibang ang sadiri ko habang nag-work ako sa US. So, trinay ko mag-vlog. Try lang sa inot, libangan, arod ka yan. So, di ko man ini-expect na maarog ka ni Kadakula na magiging na siyang Million, then, syempre, daw pa paano nakakatabang man in financial, so, tig seryoso ko na siya. Talagang idol ka talaga kang haros ka boss. Puon sa Aki, ito na ni si Chan Chan, 4 years old. Nadadalang ka sa YouTube, siriman hanggang sa mga senior citizens. Ano ang pagmati ka sarong Boss Carepa? Na arog kayan ang talagang pag-idolo, arog kayan ang paghanga sa imo. Sa kuya kaya, di ko man kaya tig-treat ang sadiri ko nagaroon itong sikaton na maray na itong Pero normal lang siya. Takatong time na nagba-basketball ako, bistado man ako digdi sa Naga sa mundo ng basketball. Kumbaga, solo-solo man lang ako digdi Davis eh. So madali din na matandaan, tsaka Black American ako, di ba? Madali din matandaan. So sa araw gatong way, di ba garo natuod naman ako na may mga tao na nakakabistas ako. Pero ba kung araw ka ni Kadakula ngonya na daw magsaing ka, bistado ka na. Pero never ko or day ko trinitan sa diri ko na ito yung sikat. Kung may gusto magpa-picture, di ba, mag-run lang sa ko, anything, arkan. Tanda ko itong, yan kami sa may coffee project. Tapos Aki ko talagang daradaraga, si Jade, na talaga nagtugot na di makapapicture sa imo. Aron ko, dawa si Sai, mga Aki, mga Hobenes, maging gurangani. Gulpi sa imo nagpapapicture, ninhuli nga ni, iyan sarong sinyalis, sarong sinyal na talagang very proud si Sinda sa kami, kabali na ako dyan sa imo. So, mabuelta po ang programang Hapot Mo, Simbag Ko, pakalihis kayo ni. Diyos mabalos sa mga minasunod. JMCYK Bookkeeping Services and JMCYK Travel and Tours. Owned by Joel and Basing Brioso. Home baked by Farah. Home of the authentic Japanese cheesecake. Confidence in motion, Subaru. Northern Quest Canadian Immigration Services by Bicolano Canadian Immigration Consultant, Attorney Earl Francis Dacara. Binibini Bags by Bernadette de los Santos of Bao, Camarines Sur. District Transport Taxi, owned and operated by Mr. and Mrs. Arnold Tria. Welta po kita sa programang Hapot Mo, Simbag Ko, Weekly Online Community Forum. Kaiba na po digdi, live sa studio si Boss Carepa, alias Boy Lado. Asin po kaiba na via Zoom, si Mr. Archie Parafina. Ang saya pong vlog name, Nurse Archie. Maray na aga sa imo. Nurse Archie, good morning. Hello po, good morning po. Good Good morning. Abogado dyan. Yes. Hello po. Kay Banan Taridi, si Boss Carepa. Ay, Lodi. So, sa tuyang idol, asin siyempre, ikaman, nagiging idol naman. Luway-luway. Sarong OFW na nurse. Nurse Archie, Ano? sa iyong katabi sa Australia, Sydney based po ako. So, magna 9 years na po ako sa Sydney. sa Sydney. Okay. Yep. You are a practicing nurse. Apa. So,
Ano ang ano yan? Connected ka sa hospital diyan sa Australia? Ang unyan po kaya may pa akong full-time job. Nagta-travel nursing po ako at the moment. Pero connected po ako sa sarong private hospital po for more than 5 years. And until now po, connected pa rin po ako sa inda as a casual pool while naghahalat po ng contract sa like a travel nursing po. Sa Inkatabi, Archie Namundag talaga? Sa Naga po mismo, sa Naga. Pero both my parents po are from Ragay. So parehas ka Na, ni taga dyan man po Boss si Carepa. Boy Lado, taga dyan man po yan si Lodi sa Ragay. Okay, talaga nagkataon nagkatagpo. Po. Ngunyan, you grew up in Paraiso, diyan sa Santa Cruz, di sa Yes. Ciudad de Naga. Batang Paraiso so, po. pwede i-greet mo ang mga fans mo, digdi sa Ciudad de Naga. mga pera po yan, mga tulo. Maray na aga po sa gabos na taga Naga, lalong-lalo na po sa mga taga Paraiso, mga batang Paraiso. Okay. Maray na aga. Kasuaring ka nag-graduar bilang sarong nurse Ano po, sa Mayor? Universidad de Santa Isabel. Ano tabi, Archie? Iyo po, 2005 graduate po ako sa Universidad de Santa Isabel. Nakapasa po ako ng June 2005. Tapos since then, nagtrabaho na po ako bilang nurse. Okay. So, bago ka nakaabot sa Australia, ano ang naging agi-agi mo tabi, Boss Archie na, Nurse Archie. Ikaw ang boss! Nagtrabaho po muna ako sa BMC bilang volunteer. Tapos nagtrabaho po ako sa Manila Doctors mga 6 months. Tapos nag-teach po ako sa Naga College Foundation. May plugging ka mga pa, 2 ha? years. Tapos pero sa Australia, Oo, kasuaring ka pa? talaga nag-abroad. tapos nag-abroad po ako 2008. Nagpa-Egypt muna po ako for 2 years. Tapos pagbalik ko po, nag-process na po ako pa Australia. So November 2011 po niya na po ako sa Australia. Okay, so medyo haloy-haloy ka na talaga sa Australia. So matibayan ka na May mag-English. accent na baga. Ngunyan, paano mo man na-discover ang vlogging? Kasuari yan nagpuon tabi, Nurse Archie. Very new lang po. Pero mga 2 years ago po, may mga friends po ako nagsasabing mag-travel vlog na ako. Ako mahilig na ako mag-travel. Pero sabi ko, gasino naman lang ang tina-travel ko kumpara sa iba. Surupgun kaya ako, charot. Tapos, pero this March po, during the lockdown, yaman po ako sa remote area as a travel nurse nga ni po. Nag-video lang po ako sa sadiri ko na nagpuro kunyaring nasa ward po na online, like what if nurses can work Pero from mayo ka sa home. ward talaga? Mayo ka sa ward? Nasa harong ka? Iyo po, nasa harong lang po ako kadto. Bawal man po nga mag-give po mga arag kayan sa sa hospital. So nasa harong lang po ako nagvi-video ni sa dire na kunyari nasa ward nga nasa harong po. Tapos tig-post ko po tapos nag-hit. Duman na po nagpuon. Tapos dahil mo napigbutasan yan. Iyan, arog kayo na vlogging. Medyo po kung hanggang sa kaya pa po mapadagos kung dai na din na po. Ayun. Paano yan, Nurse Archie? Ika ang nag-iisip kang content kan sa imong mga vlogs? Iyo po, sabi ko nga po, one-man show production siya. Ako po ang nag-iisip ng content. Ako nagbi-video, ako lang. May katabang. Okay. Pero, Ikatabi, ayun po, Boss Carepa, paano mo ginigibo ang vlogs mo? How do you start the content kan sa imong vlogs? Same lang say. Sa kuya, one-man team din ako eh. Kumbaga ako gabos eh. Ako nag-iisip ng content, ako nagsurat ng script, camera, acting, ako din nag-edit hanggang sa pag-upload. So sa kuya siya gabos. Bako kayang puzzle na, ako nagdadala na ako ka mga vlogs mo, Di kaya puzzle na maisip, yan creativity mo, grabe. Kung paano mo nagigibo yan mga script na yan. Ano ang inspirasyon mo dyan? Sa kuya, inot na inot, ang pinaka-goal ko dyan is magpanghirit. Comedy siya. Pero, ginibuhan ko siya ng na daw panghirit siya, at least daw pa paano, may lesson sa video and may reality na itong ibang tao is makaka-relate. So, ginigibo ko siyang story.
Binigibo siyang kwento na itong kunwari, sa sarong scene, makaka-relate itong tao, arga itong mga batang 90s, sa eskwelahan, mga arga yan. Then, sa mga message na gusto kong sabihin, inaagi ko sa comedy. Sa arag siya. So how long do you finish one vlog? Po sa storyboard hanggang makaabot sa itong talagang produkto na. The output. Ang sarong video na naglalawig ning 3 minutes to 5 minutes, ginigibo ko siya ning nasa 5 hours ang saro. From sa pagsurat, hanggang sa pag-shoot, hanggang sa pag-edit. Pinakaloy kayo dyan pag-edit eh. Pag-edit ng video. Ano yan? 5 hours straight o garo binabalik-balikan mo man? Straight. Ang total 5 hours. Straight, 5 hours straight. Kung baga, nagtatawa ko sa sarong. Garo, ginigibo ko siyang trabaho. Sa sarong aldaw, pag-argayan po na alauna, maghapon, dapat maka-upload ako ng banggi. So alauna pa lang, nagsiset na ako ng mga kaipuan ko, lighting, camera, and everything. Then, ma-shoot na ako sa diri ko. Pagkatapos ko, ma-edit na. Then, hanggang sa maging produkto siya, para may upload ko ng banggi. Para sa mga followers ko man, may madalan sinda ng banggi. Nahiling ko kaya sa imong mga vlogs talaga, igwa ng subtitles, gabos yan, pigadalan mo lang on your own, on your own. Gabo siya ko pig. YouTube lang. YouTube. Kung magpigadalan ko sa sadiri ko. Kunwari, kung anong kaipuhan ko, iyon lang inadalan ko para dahil siya makonsumo sa oras. Ikaman tabi, Archie, Nurse Archie, paano man ginigibo ang sarong vlog mo? Series ko pong work from home, tigbabase ko lang po siya sa mga normal scenarios po sa nursing na pag tiglaag po kaya siya sa scenario na work from home, yan mismo po mapangirit na imposible po na magkaigo po ng work from home ang mga nurses. Tadi man po pwedeng mag-solo lang ang mga pasyente. So, nag-i-imagine lang po ako ng scenarios, tapos, kunyari po, nag-rounds nga po ako through online. Roll lang. Trip lang. Ano po? Trip lang. Trip. Ano po? Trip. Ayun po, parang araw ka yan. Pero araw po ka yan. Tapos, talagang di ka natatawag Bicol, Raw video lang siya. Spontaneous, no script. So, i-imagineon ko lang po si mga, kunyari, 5 pasyente, imagineon ko lang po sinda. Tapos, gano'n lang po ako nag-rounds na online. So, para spontaneous lang po. Taday nga, po ako mag-edit. Tapos, ipapost ko na po. Yun na yan po. Araw mo, Nurse Archie, si Boss Carepa, bistado siyang maray, di ba ka sa Pilipinas? Dawa sa inyo siya magduman, may picture sa iya. Ngunyan, sa parte mo, tayaon ka sa ibang nasyon, bistado ka mga Bicolano dyan o mga Pilipino? May mga nakakabisto mong pong kadikit, pero di man po masyad. Pero igwaman nagpapapicture sa imo. Nurse Archie? Sapat ko man pong core group ko di na mga Filipino. Tapos, ano pa? Igwaman sa imo nagpapapicture, arog ki Boy Lado. Ay, May! May, Diyos ko, di man ako kasing gwapo ni Boy Lado. Pero mas magayon ka man sa iya. Ano anyway, sabi ko, mas magayon ka man sa iya. Ay, totoo man po iyan talaga. Di man yan sa harambugan na. Nurse Archie, Baka gulpiyon nagdadala ng mga... dating game ineo. Nurse Archie, gulpiyon mga nurses na nag-abang digdiyo sa guesting mo. Digdi sa hapot mo simbag ko. Gulping mga nurses, nagdadalan. Kumusta po? Garo, bad naka-delay ang ang audio. Anyway, mabelta kita araatsan. Nag-iinit na po ang Satuyang Ulay-Ulay with Boss Carepa, Nurse Archie. Si may mga comments po dyan, mag-comment lang po sa Facebook Live. Maray na aga po. Mabelta po. Ano tabi sa'yo, Manoy? Ay, mapatest po ko ta. May sipon po kaya ako, tsaka minsan nasasakitan ako maghangos.
Mas maray na po baga pag sigurado. Iyo po baga. Kaya mapatest na po kuta ko. Mapatest ka man. Sige. Ang pinaka-the best me dyan, no, is special. Na pag tig-swab test ka ngunyan, in 12 hours, maharaman mo tulosan sa imong result. Mas magayon pag-arag ka to. Tamaraman mo tulos kung positive ka or negative ka. Iyo baga. Ay po, gura naman po sa araw kayan. Ay barato lang, 12,000 pesos. Dahil pa dyan kay ba ng ER fee. 12,000. 12,000 lang. Dakulaon po yan, sir. Dakulaon po yan para sa ko. Barato na yan, noy. Mayo po kamong mas buro barato. Ako po, pobre man lang. Tsaka ngunyan po, mayo akong trabaho. Araw nga ni kayo nag-lockdown. Baka po may mas barato man kamo dyan. Ay, ugwa man kami dyan na itong mas buro barato. Itong inaapod ming regular. Kundi, 3 to 5 days bago mo maaraman ng result kan sa imong test. 3 to 5 days bago mo maaraman kung positive ka or negative ka. It's up to you. Gura naman po sa regular. Ay, mas buro barato ito, noy. 5,500 sana ito. Dahil pa kaibahan ng ER fees. 5,500. Dakulaon manggirari yan sa kuya. Sir, araw kayo may kaming trabaho ngunyan. Dahil ko araw ko sa'yo kukikit-kito ng araw kayong kadakulang kwarta. Lamang dyan mas buro barato pa, sir. May installment option man kami, noy. Kung di mo kaya mag-cash. Ay, iyo po. Iyo. Pero makukuha mo kayo ng result pag fully paid ka na. Baka tigbak na lamang ako bago pa yung ma-fully paid. Sa ibang bansa po baga, libre man lang itong mga thorough test na araw kaya, itong mga swab test. Sa ikamamaray po mambaga ko ta kang gabos. Ano man daw po digdi sa tuya, takay puhan ta pa magbayad, araw po kayan pagka mahal-mahal na pati. Gusto mo ni libre, ugwa man kami libreng test dyan, ugwa man sa napalan, pero may result. Paano may result? Swab test lang, may result. So, paano mo maraman kung positive ka o negative kung may result? Kung gusto mo maraman kung positive or negative ka, di magbayad ka. Kala ko baga, libre. Kaya nga ni, libre. Libre ang test, pero may result. Nasa Pilipinas ka, Brad. Mayong libre digdi. Ang priority mi digdi si may mga pambayad. Tadaw mamagaganong ka na, pag pobre ka, kang pambayad, magagadang ka ning dilat. Welta po kita sa programang Hapot Mo Simbag Ko, Weekly Online Community Forum. Kaibanan na po si Boss Carepa and Nurse Archie. Digdi po sa programang ini. Salamat po sa gabos na nagdadaralan worldwide. At sad po pala, mapanaog iraray kita ning bidi-bidi Abogado Juan personalized face mask. Ano po? 5 po ang ipapanaog niyan. Just type #vlog. Uturon ko po, #vlog. 5 pong mag-type ka yan sa comment portion kang FB Live sa Hapot Mo Simbag Ko page. Manggagana po nin tigsararong tigsararong face mask na ginibo po ni Bidi-Bidi. Last week po anang garana iyo po sinda Gracia Olfindo from Sangay, Miss Marion Esperanza Prima, Russell John Achondo, asin po Maria Ernani Rivera. Congratulations. So, congratulations man po sa magaranang unyan and salamat po ki Bidi-Bidi. Balik po kita sa tuyang interesanteng urulay sa duwang matitibay asin pamosong mga vloggers na mga Bicolano. Alagad, basahon ta po ang magkapirang mga comments from Jaren Lodi, referring ki Boss Carepa and of course ki Nurse Archie. Hali po ki Ivy Luzande. Musta po, watching from Kuwait. Ian Abraham, watching from Mariners Village sa Magaroyan. Nagdadalan man po si Cap Julio Sanchez kan Deangdang, Kagawad Archie Gonzales or Kuya Archie. Bako pan si
Kagawad Archie kang Del Rosario. Siya mismo. Si Kagawad Archie Gonzales kang Del Rosario. Digdi po sa Samuyang Barangay, Ciudad Dinaga. Susan Cervantes, hi, watching from Taguig City. Kumusta po sa mga taga Taguig? Rose Toledo from Proud Ragallanos here. Abogado Juan. Ayan Abraham, Boylado Idol. So, gulpi po mga kokoroment. Ninhuli po palanta first time po na simulcast sa home radio 95.1 Naga. Gulpi man pong nagpapaarabot kan sa indang well wishes from Painter Pancho Piano, congratulations. Erbe Texon Garchitorena, good morning, more power. Yan po yan. Barasawan na lang po nindo, yan po sa naka-flash sa Satuya pong page. From Ma'am Vicky Gumabaw, Victoria G. Gumabaw, welcome home, Attorney Jan. Our Abogado Juan, hapot mo simbag ko. From Chris Tomale, congratulations. Alan Barbosa, may duwang images na clap-clap. From Kagawad Yoli Nares of Kararayan, congratulations. From Neil Ishan Sales, salute, Brad. Ronald Baguyo, Leslie Villamora, Andre Odovar, Jojo Chavez, Darbuan Encinas, Andres Bonifacio, Ma'am Lynn Zuniga Padillo. ASDS po siya. Assistant Schools Division Superintendent kan DepEd Camarines Sur. Imer Velasco from Singapore. Julie Gallardo Latumbo, Christy Ruby Prado, my prayers for you, Abogado Juan. We'll pray for the Holy Spirit to guide you and enlighten us, your followers and fans and friends. May you glorify the Lord in your talks and advices. Alvin San Jose, Manay Jo de la Rosa Villa, Jo Kagimbal, Ferdinand Caravaca, riyan po dyan, manglain-lain na kumusta, asin pag-congratulate sa tuya pong programa. And of course, pinapamati ang samuyang kaugmahan, ano po, na naging guest nindo si Boss Carepa, asin si Nurse Archie. So, kagurgulpi pong maray kang mga nag-comment. Salamat na maray sa indo po, kabos. Digdi po sa tuya pong programang ini. Boss Carepa, anong nahihiling mong future kang vlogging digdi sa Bicol? Sa kanyan, kato kayong nagpuna ko mag-vlog. May mga kapira-pira naman digdi nag-vlog, arag ni Warren, katay nga, di ba? Sinda si mga nagpuna, arag ni Jod, mga haloyan na sinda. Pero kato yung nag-vlog ako, then nagputok nga ni si Pangaranta, dakol naman mga nagluluwas mo niya ng mga saradit na nagtatry, which is nakakaugma siya, di ba? Tapos yung mga dating habo ni ng gibuhon, tigtatry ninda. Ang iba, nag-aangat naman, arag may mga vlogger naman niya na may mga 100,000 followers naman sa Facebook, which is nakakaugma siya. So, ang ano ko lang dyan, ang pinaka-goal ko garo sa kuya, itong mabistado man kita, arog kang ibang lugar sa Manila, baga, na may saderisin na kunwari, may mga ano sila, darakulaon na sirikat na mga vlogger na dumanag poon. So, yun man yan ang inaano ko ngayon. Daw ko pa na may representative man kita, hali sa Bicol. Ano ang challenges kang pagiging vlogger? Ano kaya siya kumbaga, masakit man siya, madali lang siyang dalanon sa video, siyempre. Pirang minutes yan? Ito sabi mo? Pirang minutes? 3 to 5 minutes. 3 to 5 minutes, pero 5 hours mo ginigibo. Ang pinakamasakit dyan is mag-isip kung anong gigibuhon mo. Yan ang pinakamasakit eh. Kasi di man pwede na gumibo ka na lang basta ng kung ano-ano lang. Diba? Siyempre, sa sakuyang part, based on my experience, ang pinaka-challenges dyan, siyempre, bistado naman ako sa entayan, no? Siyempre, si privacy ko man. Isa dere kong ano. Ngunyan, dito sa Pilipinas, saro sa mga balakid, kumbaga, sa vlogging, itong mayong makusog na internet. Yeah. Halimbawa, ma-rely ka lang sa data, ika nagpupuon-puon kang vlogger. Ano yan? May epekto yan sa
sa ano, sa reach, sa viewership kan sarong vlog? Day man, kumbaga, masasakitan ka lang mag-upload. Kung maluya ang internet mo, yan lang ang pinakamagabat sa mo, isang pag-upload. Pero once na may upload mo yan sa Facebook or YouTube, ang mga tao naman kayo madalan. Pero bakong arog sa US, na sinde is common ang internet, digdi kaya sa tuya, may mga kapera-pera pa na mayo. Diba? So, duman, mas dako lang views. Almost gabos, pwede mo. Digdi sa tuya, tao ko nga ni dyan sa kuya mga nagchat-chat na, boss, gusto ko tandalaan sa video mo, kaso nga, hindi pa ako nakapaload, arog kaya. Kaya, yan ang purpose kung tano, ina-upload ko sa YouTube, tsaka Facebook. Ang iba kaya may pang Facebook, may pang YouTube lang iba. Ano sa iling mo, Boss Karepa, ang naitatabang mo sa paagi kang vlogging? Sa publiko, sa viewers? Sa kuya, yan ang reason kung tano, bako lang ako ito yung vlog lang na pangirit lang siya. Inot na inot, syempre, ang pinaka-goal ko nga is magpaugma. Magpahali ng stress, araw ka mga OFW na nagdadalan sa tuya, na mga nabuboring man sa ibang bansa, then digdi sa tuya is pagpaugma lang. Then, ginigibuhan ko man ng way na daw pa paano is may lesson na manood sa video ko, di ba? Or may mga reality na nahihiling kita na ma-realize kang tao, di ba? Si mga tama and si mga sala. So, yan ang pinaka-ano. Totoo yan, Boss Karepa. Ako nga ni, talaga sa mga avid followers mo. Per me, ang ending mo, itong garo may pawalat ka baga. Iba kang pawalat na, kumbaga, leksyon o itong manunodan talaga kang publiko na minsan data mahiling sa ibang vloggers ano. So, paano mo na-discover yan arog kaya na magkaigwa kaning maray na kaisipan para sa imong vlogs via entertainment makatao kaning maray na kaaraman na pwedeng manodan na pwedeng isabuhay kasi imong mga vloggers ay kasi imong mga viewers. Sa kuya, na-realize ko yan. Before, ka nagpupuna ko, saruman ako doon sa mga vlogger na basta na lang, daw ano, minsan may mga bad words sa kaya, so may kitang masyadong anata. Sa kuya ka to, is trip-trip man lang, di ba? Pampaugma lang talaga. Minsan is may mga SPG, something araw kaya, na di man dapat. Tapos, kung pag-uli ko digdi sa Pilipinas, na nasa 600,000 followers na garo, duman ko na-realize na dakol aki na nagdadalan. Araw nga nagkatong ano, Si Chan-Chan na mga kaklase ka mga aki ko mismo, ako may aki man. Then, dakol talaga as in mag-aki, tapos may mga professional man na nagdadalan. So, duman ko na-realize na di pa lang pwedeng arog lang ka to gabos na basta-basta na lang. So transfer ko sa sarili ko. Ako mismo nag-adjust, hinali ko si mga day dapat kasali sa vlog, tapos pinalitan ko na lang ning dawa comedy siya. Daw pa paano, kung aki ka manugurang ka, may kukuha ka lamang daw adikit sa kuya video. So, argat na ending siya. Siyempre, data ka na haputon kung guraan nakukuha mo. Aram ta na ba ko yan dikit? Ano? More than 1 million na followers, tapos ang views mo, million worldwide. Ano ang pwede mong mai-advise duman sa mga nagpupuroon pa lang na mag-vlog? So, sa kuya, pero may kumanin sinasabi. Ako nagpupuon-puon man mag-vlog. Pero legal, ano? Sa kuya kaya, ang pinakaano ko talaga sa pagbablog, kaya ako nagbablog, inot na inot, is remembrance siya. Lalo ng arkain kila Jude. Sabi ko sa inyo, mag-vlog ka mo para remembrance. Sa gabos kita, maabot sa part na may edad na kita. Di nakit data na kaya mag-vlog. Dati ba kaya uso Pwede mong dalan-dalan. Uso ba kaya ito ba dati itong album? Iyo. May mga Photo picture. album. So ngunyan, instead na picture, mag-vlog ka, kunwari may lugar kang dudumanan, mag-vlog ka. Remembrance na siya eh. So pag-abot kang panahon, syempre, magkakaedad naman kita, may dadalan-dalanong ka sa sarili mo, di ba? So sa kuya, bonus na lang itong part na, syempre, nagkikita man nga niya ako sa vlogging, di ba? Gano'n na lang siya give and take eh. Kahit daw pa paano, okay man siya. So sa ano ko lang sa mga gusto magpuon, pinakamasakit dyan is magpuon. Yan ang pinakamasakit dyan. Difficile talaga magpuan. Ang iba nagpupuroon, pero dikit man na lang ang nagdadalan. Haloy-haloy na. So, ano sa iling mo ang sikreto? I mean, paano daw itong iba, paano man maggulpi ang sa indang viewership? Sa ko kaya, naging ano lang ako, naging totoo ako. Kung ano ako, iyo lang ako dyan. Kung ano ako sa video, iyo ako. Maliban duman sa mga karakter na ginigibo ko, may mga karakter ba ako. Araw kang Boylado, siyempre may iba man siyang karakter. Diba? So ang pinaka sinasabi ko lang sa mga saragit na Ito pala ang sarong karakter sa ito.
Dakol character. Iba. Basta ang saro duman, boy lado. Ano? Boy Lado. Ang Itong duwa ka mo, pinakagustado. ano? Oo. Pero ikaman lang baga to. Oo. So, yun na nga ito. So, ang sinasabi ko lang sa mga vlogger nga ni, mag-ano lang sinda, try lang ninda. Maman marawat. May kaya dyan sekreto eh. Ang pinakaano lang dyan is trabahon mo. Takadawa nga ni ako ngunya na dakol-dakol naman followers ko. Tinatrabaho ko manggiraray, di ba? Nag-upload manggiraray ako. Ano. Bako kaya siyang madali eh. Mayo mandigding magic na sa aga 1 million ka na eh. Kaya paano man trabaho talaga? So, salamat na maray, Boss Carepa. Belta po kita ki Nurse Archie. Nurse Archie, Po. Hello po. hello. Kumusta dyan? Malipot sa Australia? Dito, winter. Winter, Last month of okay. winter. So, right now, yaong ka sain? Yaong ka sa harong o sa luwas? Nasa harong po. Nasa harong, okay. Lunchtime na pati dyan, Garo? Ay, iyo po. Iyo po. Ang lunch talaga dyan, bakong 12 noon, 1 o'clock. Around midday. Gerargen, around midday. Okay, pareho malandig diyo sa Pilipinas. Iya pa. Okay. Sa parte mo, Nurse Archie, Apa. naaraman mo duman sa mga viewers mo kung sa i-reside duman ang mga nurses, sisay ang bako mga nurses duman sa viewers mo. Day ko po na hihiling kung isisay po kung ano po ang mga viewers ko or mga followers ko. Pero feeling ko man po majority kay nurses ta. Most of my post po nursing related. Kaya sindain yung nakaka-relate sa mga jokes ko or something, mga post ko. Paano mo naisipan yan? Ano yan? Natural ka talagang joker o natural ka Seryoso. talagang garo creative. Seryoso akong tao. Medyo, po, lagi ko po siyang outlet ang inyong pag-vlog sa creativity, sa pagiging artistic ba. Kasi taratatawa mo pa akong mag-ara-arte sa teatro. So, naging ko siyang outlet as an artist. Sarap. Okay. Itong pig depict mo baga na scene, igwang bed 1, bed 2, bed 3. Iyo po. Ano yan? Po. Totoo talagang arog kayan ang trabaho nindo na you have to attend to several patients at a time, at the same time? Sabay-sabay? Load ka. May patient load ka po. Sabi yung tapong sarong nurse, 10 pong pasyente. Tapos po, pasaro-saro mo po sindang, ma-rounds ka po, pasaro-saro. So, per bed mo po sinang i-rounds every now and then po. Okay. Sa loob po sa imo pong duty po. Bago kita mapadagos, basahon ta lang po ang ibang mga messages from Abunda Inso, watching from Quezon City. JB Olaires, idol ko sindang duwa. Ako man, IV Lozande, saro man pong Bicolana, musta mga Lodi. So magkapira po yan sa mga nagme-message sa to. Arachan po, i-announce ta na ang sa tuya pong mga nanggarana, digdi po sa tuyang mga face mask. Abogado Juan, Bidi-Bidi, face mask. Arachan po, i-announce ta ini sa pagbuelta kan hapot mo, simbag ko, weekly online community forum. Diyos mabalos sa mga minasunod. JMCYK Bookkeeping Services and JMCYK Travel and Tours. Owned by Joel and Masing Brioso. Home baked by Farah. Home of the authentic Japanese cheesecake. Confidence in motion, Subaru. Northern Quest Canadian Immigration Services by Bicolano Canadian Immigration Consultant Attorney Earl Francis Dacara. Bidi-Bidi Bags by Bernadette de los Santos of Bao, Camarines Sur. District Transport Taxi owned and operated by Mr. and Mrs. Arnold Tria. Nagdadalan po kamo kang hapot mo simbag ko weekly online community forum as in nagdadangog sa home radio Naga 95.1. Salamat po sa indong pagsuporta digdi po sa programang ini. I-announce na po ang mga winners kan 5 Abogado Juan Bidi-Bidi face mask. Ang enot po si James Bayan. Ikaduwa si Lia
Ikatulo po si Reggie Chichico Avestruz. Ikaapat po si Annie Zamora. Asin ikalima, Abunda Inso. Congratulations! Pwede po kamo mag-private message kung paano po ma-claim ang sa indo pong personalized, hand-woven, hand-embroidered, itong logo kang Abogado Juan, courtesy of BDBD. So, salamat pong maray sa tuyang donor, kani pong face masks. Collector's item po ini. Hanggang September lang po ini. After September, ibang naman po, ibang giveaways naman po ang itatao kang programang Hapot Mo, Simbag Ko, weekly online community forum ni Abogado Juan. So, belta po kita sa tuyang ulay-ulay. Dikit na minuto na lang, ma-wrap up na po kita digdi sa programang ini. Boss Carepa, ano ang pagmati mo na napapaugma mo ang mga tao? Kabali na ako dyan. Ay, nakakaugma. Nakakaugma siya. Diba? Ang sabi ko nga ni Seba, garoyawan ako sa part na pinaka-the best na trabaho. Siyempre, nakakapagpaugma ka, then maugma ka sa ginigibo mo, nagkikita ka at the same time, kaibahan mo pang family mo, sa dire mo pa oras mo. Diba? So, nakakaano siya, nakakaugma siya. Kaya dahil ko man siya binubutasan, then siniseryoso ko siya at kumbaga, yan nga ako naman sa part na iyo, gusto ko ang ginigibo ko. Diba? Okay. Parting words. Ano ang pawalat mong tataramon sa satoy mga viewers worldwide? So, siyempre, gusto ko magpasalamat nga ni sa gabos na Carepa na nagdadalan, ngunyan, then kang puon sa puon pa mga kato yung nagpupuon ako na may pa nagdadalan sa ko, di ba? Tango niya, nasa 1 million na sindagabos. Diba? So, sana mapaugma ko kamo perme, di ba? And, yun to. Ang 1 million si followers mo, pero ang nagdadalan sa imo, lampas-lampas sa pirang milyon. Nahiling tayan sa views. Ano po? Iba. So, salamat na maray, Boss Carepa, sa pagpaonra digdi sa programang ini. Dawa nga ni, sadit lang kaming programa, pigpaonrahan mo. So, thank you very much sa imong pagpadangat man sa mga Bicolano na naghingawa man na makatabang man sa iba. Araw po kang programang Hapot Mo, Simbag Ko. Thank you very much. Just mabalos. Nurse Archie. Nurse Archie. Hello po. Salamat na maray sa imong pagpaonra digdi sa programang ini. Dakulaon na Salamat, maray orgulyo ko sa imong tabang si Rimangki Boss Carepa na matauwaning importansya ng mga bako lang kamo bilang mga vloggers kundi si iba pa na nag-aspire man na maging sikat na mga vloggers na arog nindo. Parting words sa sarong OFW na nurse in the midst of pandemic. Ano ang masasabi mo tabi, Nurse Archie? Ay, yung pinakamagayon na na part ni OFW po, saka being a nurse. Magtarabangan po kita, saka mga J, para po matapos na po ang crisis, para po kami mga OFW makapuli man, at yung mga nurses po makapahingalo man po. Difícil po ang pinag-aagihan, lalo na po sa mga frontline sa araw. Okay, salamat na maray, Nurse Archie, and of course, Boss Carepa. Sa gabos po mga nagdadaralan, Diyos mabalos. Sa igo po kita mga viewers, Bong Villacruz, good morning, Abogado Juan, Irene Barha from US yan. From Dayandang and from US, good job, Abogado Juan. Nasa na po kita, final few minutes kan sa tuya pong programa. Salamat po sa Home Radio Naga 95.1 simulcast. Ini pong Abogado Juan Hapot Mo, Simbag Ko Weekly Online Community Forum. Ini po si Abogado Juan, masurog sa tama, makontra sa sala. Taan tama-tama, ang sala.